Wa' èntara. Bu Kendil mon kaka' Sugi. Sugi. Apolonga Ka' Sugi ta' apèsa'a. Terpakuna bân Kendil ma' èkaandi'. Karè nyèttong mandhâr tekka. Karè nyèttong mandhâr tekka. Nèko Ka' Sugi maksud nèko mènangka keluarga besar juga termasuk. Ta' langkong dâ' Mbak Fatma. Heeh, dâ' Mbak Fatma. Iyâ, arep kèrèmanna sè kacamata bân Kendil. Mon posang anabi Kaka' Sugi. Posang bhâi. Posang. Kang Mas Sugi rèng sè ghântheng. Cè' terrona dân kaulâ long-polonga sareng panjhennengngan, Kang Mas. Acora' kerrong dân kaulâ tadâ' tambâna mon ta' nyèddhinga dhungan kolè'na Kang Mas Sugi. Mbak Fatma, apolonga sayang. Kang Mas Sugi, panèka'an pakalèpon junan tellung, Kang Mas. Ngèrèng èmo panjhennengngan Tinaju. Apolonga, apolonga. Sajân lorga nèka. Nèko nyonyana nèko. Bilâ Mbak Fatma aghellungan, rèng ngarti. Mas Sugi. Sè ngaghi padâ ngodâna kala dhika. Apolonga, apolonga, Kendil manyèttonga. Karè èman ta' moncara, Mbak Fatma. Karè èman ta' mencara, Ka' Sugi. Ta' mencara. Bilâ Ka' Sugi ngangghuy jas, Mbak Fatma aghellungan kembhâng malathè. Nèko Mbak Fatma, apolong bân dhika. Bulâ nèser rasa ta' kowat, pèkkèr èman è dâlem atè. Pèkkèr èman dâlem atè. Apolonga, apolonga. È karaton wa' grup lorèng, èèrèngnga ka panggung bunga emas, emas. Ka' Sugi. Sareng Mbak Satna. Ajhâlâna dhungan on-laon. Mon ghâncang dhu tako' labu. Kaka' Sugi Kendil pagghun manyèttong. Karè èman pacekka' jhânjhi ayana farè. attas sampèyan pasèra sè kapa'? Korbiona ka Kang Mas. Bocah kobâtèr mon Kak Sugi. Mak Mang, Mak Mang. Mènta Mak Mang, Kak Sugi. Madhâ toron alè', Mak Mang, madhâ toron. Nèka parlo ka Mak Mang, nèko Kak Sugi. Bân Mbak Fatma ngajhâghâ long-polong. Pèkkèr kerrong, tadâ' padâ-padâ. Sip. Panèka sampor tèbâ dâ' sè molja Kak Sugi, nèka abâghiân alè' Mak Mang. Ghun-ongghunna orèng èkennal lagi. Bângkè. Langsung. Sè Kak Sugi molaè kar molaè bulâ, sapa sè manggila bulâ jhâ' rèng è dinto? Ghun coma tong-sèttong sè tao ka bulâ. Ghâruwa mon rèng pangalaman ta' nebbhu paènga'. Kolè' langsung 50. Mon bulâ paè èbher mon dâ' ento. Ghun sanonton è kota Pakrasan apa sè narèng Giliyang bulâ. Heeh, sip. Rosak mon bâ'na. Iyâ, Buk, Fatma ta' andi' keddhân sè 50 dâri Kak Sugi, èporo bâkatosan, Buk, yâ nangko'. Ta' nah. Ma' èbâghi yâ pojhur engko', Bang. Iyâ, teppa'. Kak Sugi sareng jhughân Ibu Fatma. Mon anèka, anèka tarètan Sugi ayana Yulis. Acar-cacar bâdâ Mama Yulis. Anèka ma' alè' Sugi. Anèka lè' abâkkèl dhika. Sara kèjhung èna' kamulâ, salang tapong-pong apolong Sugi. Mon anèka Kak Mat Bali, ayana Suri dâri Bali. Acacar bân Mama Yulis, Mama Yulis. Dhu anèka, dhu anèka tarètan Sugi. Tarètan Sugi. Bilâ Kak Sugi ayana Yulis, mamana Yulis nèko polong bân bulâ, ma' atowa nèko pon ngèrèm, ngèrèm. Anèko lè' mamana Sulis, napè polè jhughân Mama Yulis. Rowa bilâ Kak Salamet, ayana Herman. Nèko odi' ayana Dani, Dani. Kak Sugi, kancana bulâ. Sakalangkong dhu pangèstona. Kak Mat Hari. Bhungana tadâ' padâ Kak Muari. Ayana Andika nèko pon ngèrèm. Wa Ira, ponapa dâ' ongghâ mamana Farel? Ih, kanyaman lèng apa lè dhiyâ? Mama Ila, marè ongghâ aparèng labân pisana. Sakèng èstona Kak Sugi, ma' sakèng dâri èstona. Sakèng dâri èstona. Sakèng dâri èstona. Rem. Ayana Vina, polong bân bulâ, Ka' Saidi bunga emmas. Ghânèka mamana Vina. Apolong nèko bân bulâ, nèko bân bulâ. Wa ayana Andika, marè ngèrèm jhughân ka Rizzo, Rizzo. Oh, oh, oh. La, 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 la. Yang sayang tersayang. Bilâ Ka' Anip, Wa' Rama Irson, Ka' Rahim polong bân bulâ, bulâ. Nèko Rama. Sennengnga bilâ apolong, Andika, Herman, anèko apolong bân bulâ. Sugi. Pong-pong long-polong èpasennengnga. Pasennengnga sareng kaulâ, pasennengnga sareng kaulâ. Asmawati. Ka' Sugi. Andika. Sè Herman. Anèka ayana Yulis, Mama Yulis. Ka' Sugi. Puro long-polong. Kaulâ sareng sampèyan. Grup Salsal ya, Kak. Mon anèko, sè èkoca' anèko ma' grup Salsal, grup Salsal. Andika. Kejjhungè ma' pasamporna, pasamporna. Kator sakatong lagi, Bokre' Sugi. Makan Ka' Sugi, jhughân. Enga' grup wayang dari luar. Dek Ka' Sugi. Enga' wayang kulit. Nèko bâdâ grup Lè' Ida.